Membuat obat batuk. Bahan: 1 buah jeruk nipis yang masak, 1 buah mengkudu, 3 gram kapur sirih. Cara membuatnya: buah mengkudu yang hampir masak dikupas lalu ditumbuk untuk diambil airnya. Belah jeruk nipis dan ambil airnya, sari jeruk nipis dan mengkudu serta kapur sirih dimasukkan ke dalam air panas 1 gelas lalu saring dan diamkan sebentar agar ampasnya mengendap. Pemakaian: diminum 3 kali dalam sehari.